Pamiarsa, krama Tionghoa sane jenek ring Kabupaten Buleleng ritatkala ngamargiang Warsa Anyar Imlek warsa 2572 sane mangkin, wantah sida makelengin saking jero utawi paumahan soang-soang. Sakadi kawentenan klenteng ring eks Pelabuhan Buleleng taler kapanggih sepi nenten sakadi ketahnyane. Asapuniki kahanan Klenteng Ling Guan Kiong sane magenah ring wewidangan eks Pelabuhan Buleleng Singaraja. Klenteng pinih tua ring Singaraja puniki sane ketahnyane ramia nyabran pakeling Warsa Anyar Imlek, kakeniang sepi sangkaning pandemi COVID-19. Saking para pengurus klenteng taler matutang pawatesan majeng krama, mangda ngamargiang pangubaktian pikeling Imlek warsane mangkin saking jero soang-soang. Lianan punika, paiketan saking klenteng taler sampun nyiagayang genah anggen ngwajikin tangan miwah cairan hand sanitizer ring genah ngranjing klenteng. Makatah krama taler maosang, yadiastun pakeling warsane mangkin kawatesin, nanging nenten ngirangin daging tatwa Imlek, tur kaaptiang pandemi puniki sida digelis matilar. Sekarang kan karena situasi dan keadaan yang tidak mendukung, jadi kita hanya bisa mengikuti prokes dari pemerintah. Jadi harapannya ya semoga tidak, situasi pandemi ini, COVID-19, cepat berlalu. Kita betul-betul mempunyai keinginan dan semangat untuk melaksanakan apa yang kita mau. Jadi, tahun ini akan lebih baik daripada tahun lalu. Sadurungnyane, pengurus Klenteng Ling Guan Kiong Singaraja sampun ngwedarang majeng krama ipun antuk ngamargiang pangubaktian saking jero soang-soang. Kawentenan sesolahan sakadi barongsai miwah sane tiosan taler nenten kasolahang. Komang Yuda, Bali TV.